Í dag ætla ég að tala landsframleiðslu, hagvöxt og hvernig hagvöxtur samsettur hér á Íslandi núna þessa mundir. Nú, landsframleiðsla, hún samsett úr 4 þáttum. Það úr einkaneyslunni, það fjárfesting, það samneyslan, það að segja það sem að ríkið eyðir, og það viðskiptajöfnuður. Og viðskiptajöfnuður einfaldlega munurinn á innflutningi og útflutningi. Þegar við flytjum meira minna en út, að þá viðskiptahalli og eins afgangur ef við flytjum meira út heldur en inn. Nú samtals, eins og sjá má á þessari glæru, að þá mynda þessi liðir landsframleiðslu. En hvað þá hagvöxtur? Hagvöxtur einfaldlega breytingin á landsframleiðslu milli 2 ára. Og við getum bæði talað það í prósentum eins og oftast gert, en við getum líka sundurliðað nákvæmlega hvaðan hagvöxturinn kemur. Og á þessari mynd hérna sýni ég hvernig hagvöxturinn milli áranna 2011 og 2012, sem að telst að vera hagvöxtur ársins 2012, hvaðan hann upprunnin. Nú, einkaneyslan árið 2011 var 845 milljarðar. Á árinu 2012 bættust 25 milljarðar við, þannig að einkaneyslan var 870 milljarðar. Fjárfestingin, sem í sögulegu lágmarki, var 227 milljarðar 2011 en 248 milljarðar 2012. Það bætti semst við 21 milljarður. Samneyslan dróst saman 2 milljarða, þannig að samneyslan hafði áhrif til þess að minnka hagvöxt, og jafnframt var viðskiptaafgangurinn ekki jafn mikill á síðasta ári eins og var árið 2011. Og við sjáum það að á árinu 2012 jókst landsframleiðslan 42 milljarða. Nú, við getum sundurliðað þetta ennþá meira, eða réttara sagt, við getum séð nákvæmlega hvaðan hagvöxturinn unnin, og á þessari mynd hérna þá sjáum við að einkaneyslan, hún var aðal drifkraftur hagvaxtarins í fyrra. 59% af hagvöxtinum kom frá einkaneyslunni, frá fjárfestingunni komu 50%, og síðan dró samneyslan og viðskiptaafgangurinn drógu hagvöxtin niður, þannig að hagvöxturinn á síðasta ári endaði í 2,5%. Og þegar talað að hagvöxtur sé góðkynja eða illkynja, að það þá fer mikið eftir því hvaðan hann kominn, og við sjáum að hagvöxtur sem drifinn áfram af einkaneyslu eins og var í fyrra ekki góðkynja hagvöxtur. Við viljum að hagvöxturinn sé drifinn áfram af fjárfestingu vegna þess að það skapa langtíma hagvöxt og langtíma tekjur fyrir þjóðfélagið, og að viðskiptaafgangi, að við flytjum stöðugt meira út. En hagvöxtur sem drifinn af einkaneyslu og samneyslu slæmur hagvöxtur, og við getum sagt það að á síðasta ári að þá var hagvöxturinn drifinn áfram af svona óæskilegum þáttum, getum við sagt, og þess vegna töluðu stjórnmálamenn að hagvöxturinn í fyrra byggði á froðu.